যতন খুলুমখা
बेलाके हामबाय Recabai tango norni boskango Meheli Deborma. Phil Bridgetok Amani kok Kethar kok borok salo Phai manjak phainai joto takok bokok no Khaka hamni hamjak mung tei hambaya far Norni boskango tabok recabai tango Tipra idol ni Recap kereng bokok Meheli Deborma Khachuk song tei bo khnatok recapnai bukuk Ishita Tripura tei takuk Rupesh Deborma abono kari costume su tei musamung ketalku tongo tei abono karibo sangrain musamung seng nailai
Tapok dina Chini koko manusana Bela-bela ke hambai Beleno hambai